Mängu alguses oli korralik külm tuš täna siin Tartus, aga lõpuks saite kolm punkti. No hakkame esimest väravast minema. Mis siis alguses juhtus? No esimene pool tund me olime kuidagi jah, ei saanud käima ennast üldse. Ja no, kommunikatsiooni viga ja väike eksimus ja sellist tuli kohe karistati ära. Et, no selles mõttes ärksime üles teine nii-öelda 60 minutit kuni lõpuni oli nagu hea meie poolt. Et päris palju värava võimalusi lõime ja neil ei lastud väga nagu enda väraval midagi tekitada. Et siin oleks nüüd veel pidanud lööma. Aga lõppes hästi, kolm punkti tähtis. No, praegu on vist kõige olulisem asi teie hooaja jooksul üldse tulemas. Meistrite liiga eelringi kohtumine Mariampole sutuv, aga kui hea mäng täna oli, et sinna vastu minna? No ütleme, vastane oli ütleme teissugune veidi, aga ma arvan, et me oleme valmis, et nii vaimselt kui füüsiliselt. Ja ütleme, siin tuleb need head ja vead tuleb ära parandada, head asjad meelde jätta ja nüüd teiega panna, et ei ole midagi. Mis on head ja mis on vead, mis te täna kaasa võtate? No, et null taga hoida, et kaitses peavad asjad korras olema euromängudes, et sealt hakkab kõik ja eks proovime ees need oma võimalused ära lüüa. Selge. Aitäh sulle, ma luban siin fännide juurde ka, kes siin juba järgi tulevad.